kan cuci baju. Nanti kan di Raffi ini kan harus dicuciin dong sama calon istri. Dicuciin lah, selain bajunya dicuciin semuanya lah. Celana, celana, kaki, sepatu. Nanti kalau udah nikah, semua-muanya. Kalau sekarang bajunya aja dulu ya. Iya, kalaupun gak dicuci, dilap lah. Sepatunya. Kalau sepatu dicuci lama, keringnya dilap kan cepat langsung bisa dipakai. Karena hari ini adalah hari pesta gadisnya kamu, aku nggak mau bantuin. Oke, Gigi, Gigi silakan. Kemarin Raffi sukses, Gigi tantangan pertama nyuci baju. Kalau mau bisa Gigi, gue sih nggak yakin Gigi bisa nyuci baju. Iyalah, cewek kota begini mana bisa. Oh, paling nggak teriak, Bi, baju kotor, Bi. Mau iya, Ma. Bukan ini, tinggal. Bukan, kamu baju kotormu. Iya. Oke, nah pertama ngerendam. Dia rendam dulu. Pertama masukin air dulu. Nih yang dari Bali nih aku nih, maaf nih sama si Opa semalam ngobrol nih belum cuci ini yang. Kolor. Masih ya? Iya. Rapi kolornya belum kalian, dicuci. Itunya Opa juga. Jangan, si Opa. Aduh, periksa dulu takutnya ada ketinggalan. Maaf. Oh, ada Pak, masih aman berarti. Aman. Takutnya kan. Yang semalam aku habis dari Bali tahu sama si Opa. Situ begadang lagi mempersiapkan. Lagi ini ya, lagi ngapain sih di Bali kemarin? Lagi nyiapin tempat buat acara di Bali. Oh, sikapnya sih. Sikap ini pakai di sini, biasanya juga mulut gua kalau mau bersihin sikat gigi sih. Kamu bisa enggak sih? Bisa dong. Ya, masa nyuci gitu. Kurang banyak sabun. Cie, inem pelayan seksi. Gue inget nih, gue dulu nih. Apa? Kasih sabunnya dulu. Terus dikocok-kocok. Sabunnya colek. Kamu mah kayaknya gak biasa kayak gitu-gitu ya, gak bisa kali ya. Enak aja. Gue dulu sering pin. Ya kan mantan saya ini. Yang nyikat. Di sini dioper ke abang gue bilas pertama. Dioper ke gue bilas kedua. Yang terakhir adek gue jemur. Jadi, jadi mah gue kelar nyikat, udah dijemur. Pas. Jemurin lagi. Oh. Kok gak diperes dulu sih? Ntar, ya bagian meres mah. Emang bibir lu diperes mulu? Ih, kalau ada kerahnya tuh disingkat kakak Gigi. Tuh, ini pembantu tau. Sikatnya gak ada. Sikatnya gak ada. Ya udah bantuin sikatin tuh pakai gigi lo. Ya. Aku sebenarnya nggak tega deh ngeliat kamu kayak begini. Cuman aku harus. Nanti kalau misalnya kita udah nikah nggak ada pembantu, kamu mau? Tapi yang penting ada mesin cuci kan? Ya, kalau seandainya aku belum bayar listrik buat bayar itu mesin cuci. Apalagi kan kalau misalkan akhir tahun lagi tuh, pas lebaran. Iya. Kadang-kadang juga ada baju yang gak boleh masuk mesin cuci juga loh. Cuci tangan. Bagian lu mah baju dicuci sih, kayak keluarga dua. Gue dong keluar pakai baju buang, pakai baju. Itu cakep. Di rumahku mana ada mesin cuci? Ada juga. Iya, paling ya, lu kalau mau pakai baju-baju yang bekas pakai di tempat sampah depan rumah gue. Pak, ada minta tuh. Ada KBJ, keren. Keluarga Bang Jale. Salam, Jale. Gue keluarga bukan. Abis ini nyopet. Hebat banget kamu. Gila, Gigi. Ada air bersih lagi ya? Tuh, kudu ada air bersih lagi. Kamu pernah jadi TKW di mana ya? Gigi bisa nyuci. Besok rumah gue, Gigi. Cucian banyak, Gigi. Sekalian ngepel. Calon ibu rumah tangga ideal. Kalau biasa lagi lebaran nih yang infal-infal nih. Lagi. Iya lah orang lagi belum semua. Belum rapi. Lagi kamu jangan sembarangan ya. Aku kemarin disiksa, aku benar-benar melakukan tantangan dengan hebat. Kamu sambil juga nyanyi dong. Nyuci. Nyuci sendiri. Masak, masak sendiri. Aduh. Nih di sini kita bisa lihat berarti Gigi nanti kalau suatu hari sama Raffi tinggal di kontrakan,
ada mesin cuci. Kita enggak tahu namanya. Kita enggak ada yang tahu yang namanya nasib ya. Namanya nasib ya. Jangan gitu dong, udah doain gua. Eh, enggak ada yang enggak mungkin. Dia emang gua malu namanya tinggal di Pondok Indah, di Kemang. Raffi dikontrakan di pojokan Cisalak. Atau mungkin juga bisa juga Raffi di Pondok Indah tapi di pinggiran. Heeh, si Dede udah jadi pengusaha hebat. Si Mumu udah jadi pengusaha. Enggak, pengusaha sulam bibir. Dulu suka nyuci. Oh, pernah? Oh, dulu kan pernah sekolah di luar negeri. Ngapa-ngapain sendiri? Ada baju yang nyuci sendiri. Oh, berarti udah bisa. Pakai tangan? Oh, kira pakai kaki. Dia di luar negeri. Dia pernah di luar negeri loh. Iya loh, emang Abi gak tau gak suka di luar negeri? Gue mah dikontrakan dulu, gue mah di Jakarta dulu ngekos, kontrak. Bilang lagi kali. Kurang airnya. Yang, kamu gak apa-apa ya? Nyuci-nyuci gini kan? Gak masalah. Cie, gak masalah. Yang penting kamu, aku mau ngapain aja nyuci, ngepel, asal kamu setia sama aku gitu. Amin gitu dong. Tapi kira-kira kalau udah nikah si Gigi setia gak ya? Gue takut nih. Ya setia lah. Terbalik, Pak. Aduh. Ada juga Gigi. Ada juga dia yang mikir. Terbalik, Bapak, kalau ngomong. Pakai lu yang meragukan Gigi ada juga. Kebalik. Kamu jangan sembarangan bicara. Kamu lihat dong track record aku di infotainment enggak ada punya mantan aku. Hey, itu TV mana? Infotainment kalau bahas mantan lu tuh satu episode kelar. Hari itu ada 7 kan. Enggak takutnya gini. Sampai Minggu. Senin si A, Selasa si B, bukan si C. Takutnya gue tuh kalau gue kan bandel-bandelnya udah, nanti pas nikah dia lagi baru mulai genit-genit lagi lo. Jemur gigi. Iya kalau dia genit gak apa-apa, orang cantik. Asik. Kamu kayak apaan deh rambutnya digituin? Kayak garis-garis desa tau gak? Garis-garis desa yang masih polos, yang digangguin sama preman kampung. Hei Neng, ikut sama abang ya Neng. Hebat nih Gigi nih. Assalamualaikum, Bu Haji. Mana nih? Oh, kamu bisa juga ya nyuci ya? Hari ini kamu harus nyelesain tantangan banyak loh. Bukan cuma nyuci baju doang. Ada nyuci apa ini lagi? Ini baru tantangan pertama ya. Setelah ini kita akan kasih Gigi misi yang kedua. Apakah misi kedua itu? Biasanya yang kedua itu bahaya. Misi itu berat. Misi. Semakin kesana semakin sulit. Mau mau bibirnya jemur sini, Mu. Eh, kamu bisa juga lo nyuci lo. Aku nggak percaya lo, Yang. Karena kan kalau di rumah kamu apa-apa teriak, boyem, boyem. Kalau karena ada orang, tapi kalau nggak... Ih, paling bau nih. Paling bau. Ini aromanya, lihat deh. Yang bau bukan celananya, isinya tuh. Seharian. Seharian. Di Bali aku nggak mandi, tau. Kemarin si baju. Sekarang udah mandi belum? Udah, tadi pagi. Subuh. Dimandiin sama opa, gue mandi bareng. Gila. Oke, ada satu lagi.